Seperti. Kakang Semar Kuncung Dananho Semar Kuncung ye kegelar neng ala wayang aku Miraga Sukma ya Miraga Sukma. Biasa bapak kita masa keluar ini ketawa ya, padahal mah kalau melihat keadaan mah boro-boro pengen ketawa, nyengir ge awak. Dari apa sebab orang-orang mah hidup dari dulu apa sekarang yang punya ini, yang punya ono, dari belangsak apa senang apa bosen, makan juga makan apa juga udah kagak pengen, kendaraan bagus, kita mau boro-boro apa makan sama terik doang, ente ketemu ente kagak, tapi masih tawa aja tawa. Yang namanya hidup membahagia bukan diukur dari harta dia. Jangan lagi sifatnya kita yang susah serba kagak punya, yang kaya aja, yang kaya apa-apa dia punya, belum tentu hidupnya bahagia. Ya bagaimana kagak bahagia Pak, mau kemana-mana duit ada, kelihatannya memang bahagia. Karena apa? Sifat bahagia bukan diukur pakai banyaknya duit, bukan diukur pakai banyaknya harta. Bisa hidup bahagia di alam dunia kalau kita banyak-banyak bersyukur pada Yang Maha Kuasa. Udah menjadi hukum alam, yang namanya manusia nggak bakal ada cukup-cukupnya. Karena apa? Karena hawa nafsu yang kita hadapin di alam dunia, nafsu adalah musuh yang paling besar. Ada nafsu terhadap harta, ada nafsu terhadap wanita, ada nafsu terhadap tahta. Itu teh yang kalau kita turutin bukan semakin cukup, tapi begitu kita turutin semakin kurang. Kagak ngerti pak nafsu si terhadap tahta, nafsu terhadap harta. Pan yang namanya manusia mau udah punya sepeda pengen punya motor, udah punya motor pengen punya mobil, udah punya mobil pengen punya kereta, udah punya kereta pengen semuanya punya. Tahta sama, dari rakyat pengen jadi pejabat. Kadang-kadang kalau di kampung kita mah diusahain pengen jadi RT ge kuat entog lagi nelor dijual, pengen jadi RT, begitu udah jadi RT pengen jadi RW, pemodal lagi bini kuat digade, udah jadi RW pengen jadi lurah, udah jadi lurah pengen jadi camat, udah jadi camat pengen jadi dewan, udah jadi presiden pengen terus kalau bisa mau pimpinan semua dunia teh dia. Karena apa? Karena itu teh hawa nafsu, nafsu mendekati temennya setan. Wanita juga sama, belum punya bini pengen punya bini, udah punya bini satu pengen dua, udah dua pengen tiga. Padahal yang namanya hawa nafsu terhadap perempuan, terhadap wanita teh berbanding terbalik. Ya Ki ngomongnya berbanding terbalik maksudnya apa Ki? Kalau yang namanya nafsu terhadap perempuan mah punya bini satu cukup, punya bini dua malah kurang. Satu cukup, masa dua kurang. Ih, coba aja kita punya bini satu, ngerasain punya bini dua. Asal udah dua, dia pengen tiga. Di Gandul ada, di Cisaat ada. Kalau bisa mah semua perempuan kita yang punya. Dan sebab perempuan mengibaratkan kendaraan, makin tahun muda makin cantik, makin montok. Padahal mah kalau kita pikir istri kita aja lagi belum jadi mah, perasaan di Gandul mah pang cakep-cakepnya perempuan. Ya udah nggak ada duanya, udah kita milih. Ya ada nyanyiannya kan Pak, orang mah kalau lagi demen orang nyanyi apa Kang Udel? Walau jalan di atas kuburan, rasa takut dihilangkan. Oh. Pakai nyanyi. Itu teh ukuran hawa nafsu. Makanya kalau bisa kita mensyukuri apa yang ada. Segini juga alhamdulillah. Hidup jangan lihat ke atas, kudu sekali-sekali lihat ke bawah. Sebab kita susah ada lagi yang lebih susah. Kita mah susah tapi masih sehat. Orang-orang mah udah susah ketemu penyakit ada. Iya benar juga aki-aki omongannya. Tak ada manusia yang terlahir sempurna. Kita pasti pernah Ayo lo. Jangan nyanyi aja tuh. Mending kalau rame. Iya, bisanya puas hidup di alam dunia kalau kita bersyukur padanya Yang Maha Kuasa. Dengan apa kita bersyukur padanya Yang Maha Kuasa? Kita jalankan perintahnya, kita jauhi larangan-larangannya. Nurutin hawa nafsu terus lama-lamanya diri kita. Kalau umur kita panjang, kalau umur kita pendek, kita belum bertobat. Sebab kalau menurut ulama yang namanya manusia, kita mati bukannya tibang sekedar mati aja. Nanti di alam lain kita akan dihidupkan, kita bertemu pada Yang Maha Kuasa, kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan diri kita. Makanya sebelum kita nyampe ke tempat mati di alam yang kekal abadi, dari sekarang kita nyari bekal. Apa bekalnya orang di tempat mati? Amal perbuatan yang baik, pahala yang kudu kita tempuh. Kalau di mana-mana kita jalan-jalan, ibaratkan jalan-jalan, kalau bekalnya cukup mah di mana-mana masa kudu belangsak. Masa kita kudu kelaparan. Pan ada yang manusia sekarang masih ngomong, sekarang masih bercanda, tahu-tahu celepuk mati di kebun. Penyakit jantung kali. Ih, ada yang pengen diulang. Sekarang kita masih bisa godain sinden, masih bisa bercanda, lihatnya montok, masih bermusuhan sama orang-orang, tahu-tahu celepuk mati di kebun. Siapa yang tahu? Gua dicatok ula, gua salah dicatok ula itu ya. Lagi nebang pisang kali Pak, mati, celepuk mati di kebun. Jantung. Sakit jantung kali Pak, celepuk mati di kebun, siapa yang tahu? Oh iya, sakit jantung. Celepuk itu Pak yang bunyi. Digayain aki-aki. Wah, stroke. Anda Pak jangan ke situ. Sama siapa, Pak? Wara Sutiragen anak Wiku Begawan Sakrebi. Kaget itu dia. Kaget mah tuh barang-barang. Kaget jadi satu-satu. Orang memang kalau muka apes begitu tuh boro-boro duit, kaget kuat nggak keduman. Iya, dari sononya mau ngikut kaget, digeprak duluan. Terus cuma lari ke dapur. Udah cepot memang asal marah, pot. Orang-orang memarah nggak ada yang lari ke dapur, pot. Lah nangis siapa aja disingkapin. Macem-macem. Dia nyariin sop basoh itu. Bukan mau kaget, Bang, saya pengen jelas. Udah duduk dulu, duduk. Terima kasih anak udah ngebilangin orang tua. Sebelum anak ngomong begitu juga bapak mikir, bukannya tibang sehari dua hari, hampir mau seminggu. Cuman setelah seminggu tujuan bapak tetap pada Wara Sutiragen. Ntar kalau kagak diterima bagaimana lamaran bapak? Nggak diterima ya udah anak pada balik. Yang penting mah anak datang ke tabla suket lamarin keadaan orang tua. Jadi benar bulat ini tujuan bapak, Pak, ngelamar Wara Sutiragen. Bapak bukan anak kecil. Bapak juga sama masih waras. Makanya bapak tujuannya ke Wara Sutiragen juga, siapa tahu ini mah jodoh. Jodoh mah Pak yang kuasa. Yang kuasa ke kagak tidur, yang kuasa juga melek Pak. Lho bapak udah kawin sama Wara Sutiragen. Bapak mah Pak boro-boro jadi ngimpi ge ngaurung. Apalagi jadi. Bagen. Apa tuh bagen? Bagen bahasa Bekasi di bawah. Bahasa Bekasi itu mah. Kalau bahasa Inggrisnya biar. Biarkan. Biarkan. Bahasa Prancis. Bagaimana? Ya terserah bapak lah, kalau memang tujuan bapak selain daripada turut mah anak gak ada lagi bapak. Gareng, siap bapak. Ya semangat selain daripada turut perintah orang tua mah gak ada lagi. Udel, cuman malu amat Pak. Iya. Lagi begini Pak, jangan lagi nggak jadi dah umpama bapak udah tua kayak gitu kawin sama perawan, ilo kuat manja. Iya bener. Pak jangan lagi sifatnya lelaki Pak, perempuan juga kalau baru nemuin malah kuat orang aso-aso. Bagaimana nanti? Jangan terlalu panjang pikiran, itu mah urusan orang tua. Batan jauh gitu mah. Minum Jakarta Bandung, Pak. Jakarta Bandung. Mendingan akar pinang. Akar pinang sama pinang muda. Akarnya atau ditumbuk, pinang mudanya bangsa 50 biji. Terus ditenggak dah sama bapak sebelum begitu. Nanti bapak kuat mati gara-gara mabok pinang. Macem-macem bener. Malu atau sama Bang Molwis juga. Ih. Tunggu nanti bawa ini lamaran dari orang tua. ke hadapan Wiku Begawan Sakremi. Nyatanya ini teh buntelan tanda lamaran, isinya pinang, siri, gambir, kapur, bako sama duit 15.000. Apa? Masa kagak malu-maluin? Ya, coba orang Karang mau pak lamar, parselnya juga udah macem-macem. Ya KPA tuh. Mas tadi bapak bilang yang penting mas sampai. Soal diterima mau urusan belakangan, bawa ayo pot. Nggak mau. Garing. Sama aja muka sih disiram air cobiran. Udah? Ya udahlah Reng. Kita menurutin perintah bapak yang murun diterima ya alhamdulillah, kagak ya udah temenanan. Ya, segera anak berangkat menuju ke Tablah Suket dan mudah-mudahan lamaran bapak diterima. Bapak doain Pak, mudah-mudahan ada halangan di doa juga dapat selamatnya. Saya Pak supaya diterima lamaran bapak boro anak. Tunda Kadan Tegal Karang Tumaritis kita ceritakan sampai nyepatih Lodra Sakti Senopati Lodra Geni di hadapan Bambang Sunting Rana. Sunting Rana bagusnya maserahkan aja wana setiragen pada Patih Lodra Sakti. Manuk berada mari Laris manis. Yeah. Bye. Dan sebab umur mah nggak dua, nggak tiga, ayo kalau emang penasaran. Yes. Yes. Dari belakang. Yang asal gue pengen mempan aja. Udah kagak kuat udah jadi paksain. Biarin aku mau dimpet di pun pisan. Kalau emang masih penasaran ditunggu bocah naon. Bagaimana eleh kon? Jadi maksud diri sampean balik aja nyok. Orang ngajakin balik tadi pergi duluan. Sebelum bawa warasutiragen kita jangan mundur, wah moal kuat dekat. Ya bener-bener gagah sunting rana pantes dia ngadain sayembara. Udah mundur nanti kakak mau tahu kemampuan. Bagaimana Kang elehon? Kita kasih tahu aja udah pimpinan diri. Ayo Kang, kata dari tadi ngumurun kita udah nyampe. Kakang mau penasaran. Ya bukan apa-apa Kakang datang kemarin ke perang-perang acan malu mau pakai melan. Jauh-jauh masuk ke pegawai. Ayo atuh, mari kita mulai. Mari. Jangan lagi tibang anak buah pimpinan juga ya emang sayembara nggak bakal ditinggal mundur. Sampai nyedawala nalagareng cepot. Assalamualaikum. Pemungkin ada tukang kredit malam-malam. Ada yang belum bayar. Sampurnasun. Kalau siang didatengin kagak ada sih orang. Ada tiga bahasa. Assalamualaikum. Ini orang Betawi nih. Suaranya mah udel. Sampurnasun. Pulen. Goblok mendingan perang. Ayo masuk. Ya aku tahu ini biar suaranya aja kalau rupanya bangsa golong-golongan dari Tegal Karang Tumaritis. Man, ayun aming man. Masih ada Pak Sain? Jangan ditukarin Pak Sain. Tuh Pak Sain. Anu mana Pak Said? Pangkona.